Naawuni viɛnyɛla, a yɛlli kam Naawuni ni saɣisi a nyimbiya ka a be o viɛnyɛla, amaa ka a ba ya a ba ni a ma yɛrida ka a zuɣu. Naawuni ni o sabirami zali ni kadama di a bi tumdi binshɛɣu tiri ŋun Naawuni. A bɔra nyin puhimi jiŋa, lom noya, Cham haʒi, ma Naawuni ni puhi a shɛli ka a niŋdi m-bala. Maani sara ka a ba ni a ma sujee be a zuɣu, Naawuni gba sujee m-be a zuɣu. O je a tuun shɛli a ni tumdi maa zaa. Ni amaa a yi be biɛhigu Naawuni m-bi ʒe o dɛde, a saɣi ti Naawuni, amaa ka a tuma lee bi niŋdi dɛde ni Naawuni, amaa ka a ba ni a ma ŋun yɛrida be a zuɣu, a yi kpi, Naawuni yɛn zaŋ a mi niŋ alizanda ni. Ba ni ma maa yɛrida zuɣu. Waɣisi lihi li yaa n Duuma Naawuni, viɛligimi m biɛhigu fi zurriyati, man gba zuliya shɛli ni yɛn nam n Duuma Naawuni.